Verdi, rocî çina wazenî wa bikî. Wexto ki qeder yew hukum ard ca, nefsê xwu weş bitewşi, lomey meki. Semed derdê şewo menali, çimki derdê dinya dewom nêkenî. Qehrî verd mêrdimo zexm bi. Wefa û weşveynayîş ra bibi şinasnaye. Ek monê însonon di qusir to zîd bi, ew ti qayîl bî in qusir to vîn bî, deku binê ciley destakerdişey. Çimki omeyo vatiş ki her qusurî destakerdişey liminena. Duşmenonê xwu verd çok mede erd. Çimki ino to rî beno zaf derd. Yew çikud ra pawey destakerdişey mebi. Cehenim di teyşonon rî aw çin ya. Sewexnayîş rizqê to kêm nêkeno. Lezkerdiş rizqê to zîd nêkeno. Ne qehr dewamlî yo, ne zî keyf, ne tengey, ne zî herayey. Ek çimmird yew qelbê to bibo, ti û zaf maldar benî seyewno. Ek merg yew mêrdimî reso, ne erd ne asmên yê seterneno. Erdê Homay zaf hera yo. Feqet wextê ecelî bîyo, asmên zî teng beno. Verdi, rocî çina wazenî wa bikî. Merhem çin o merg rê.